Le vent, sur la bruyère longue et finiment, voici le vent cornant novembre, sur la bruyère infiniment, voici le vent qui se déchire et se démembre, en souffle lourd, battant les bourgs, voici le vent sauvage de novembre. Au puits des fermes, les seaux de fer et les poulies grincent. Aux citernes des fermes. Les seaux et les poulies grincent et crient toute la mort dans leur mélancolie. Le vent rafle le long de l'eau les feuilles mortes des bouleaux. Le vent sauvage de novembre. Le vent mort dans les branches des nids d'oiseaux. Le vent râpe du fer et peigne au loin les avalanches rageusement du vieil hiver. Rageusement, le vent sauvage de novembre. Dans les étables lamentables, les lucarnes rapiécées ballottent leurs loques falotes de vitres et de papier. Le vent sauvage de novembre, sur ses buttes de gazon bistre, de bas en haut, à travers air, de haut en bas, à coups d'éclair, le moulin noir fauche, sinistre. Le moulin noir fauche le vent, le vent, le vent sauvage de novembre. Les vieux chaumes, accroupetons, autour de leur clocher d'église, sont ébranlés sur leurs bâtons. Les vieux chaumes et leur auvent claquent au vent sauvage de novembre. Les croix du cimetière étroit, les bras des morts que sont ces croix, tombent comme un grand vol, rabattu noir contre le sol. Le vent sauvage de novembre. Le vent. L'avez-vous rencontré, le vent, au carrefour des 300 routes, criant de froid, soufflant d'âme. L'avez-vous rencontré, le vent, celui des peurs et des déroutes. L'avez-vous vu, cette nuit-là, quand il jeta la lune à bas, et que, n'en pouvant plus, tous les villages vermoulus criaient comme des bêtes sous la tempête. Sur la bruyère, infiniment, voici le vent hurlant. Voici le vent cordant novembre.